И Муса дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу тайпа Бану Исраил тайпа ду. Иза дуьнен чу ваьллачу хенахь оцу ПирӀавн-гӀара и поработить дина церан къам, дерриге а церан рабыш хилла уьш оьрсийн маттахь, церан лайш хилла нохчийн маттахь. ТӀаккха цхьана пханар хьоьжуш болчу наха, гадатташ болчу наха аьлла хилла ПирӀавне: «Оцу Бану Исраил тайпанах цхьа боьрша бер дуьнен чу дер ду, оцунах бахьана хӀуттур ду хьуна хьан мулкех хьо воха», аьлла, «хьайн паччахьаллех вухур ву хьо», аьлла. Цундела цо нах ара а баьхна, церан тайпанах дуьнен чу мел долуш долу боьрша бер схьа а доккхий, урс хьокхий дуьсуш хилла. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нана, и Муса-пайхамар дуьнен чу ваьлча, и къайла а ваьккхина, къайлахь иза вакха а веш, иштта кхоьруш хилла-кх иза. Дала боху Къуръан чохь: Ша элира боху оцу Муса-пайхамаран нене, вахью дира оха боху. Вахью дира, цхьана хӀуманна тидам тӀе бахийта уьш. Дала Муса-пайхамаран нене вахью дира ша бохуш дерг хаам бира боху ду. Вахью бохуш дерг, тӀаккха хаам бар боху маьӀна ду. Хаам бар юкъахь малайк долуш хуьлу, хаам бар дагтассарца, илхӀамаца хуьлу, хаам бар гӀенан кхелах хуьлу, хаам бар я малайк доцуш, я гӀенан кхел йоцуш, я илхӀам доцуш, мубашаратан, прямой хаам хуьлу Дала беш. Муса-пайхамарна ма-барра. Цигахь хилла болу хаам муха хилла вайна ца хаьа, хӀунда аьлча баш-баш бу хаам бар. Делахь Дала ша хаам бира боху цуьнга. Вай, шуна а, вайн массарна а хезна-кх эвлаяийн къамелехь, масала, доху, тӀаккха Дала хаам бира шега олу эвлаяъ. Цхьацца и Жабраил малайк далахь, иза Делан пайхамарна тӀе бен доссийш яц моьттуш, цунна некъ дӀакъевлина бу моьттуш ду. Делан амру хилча, муьлхха малайк охьадуссуш ду, Жабраил далахь, муьлхха малайк, доккха малайк, жима малайк охьадуссуш ду, Дала бе аьлла болу хаам дӀабеш ду. Иза Делан болх бу иза. Делан кхелехь, Делан кхелехь хила тарлуш долу хӀума. Делан сифаташца догӀуш долу хӀума. Иза хила йиш яц ахь олахь, хьо тӀаккха ахь бохуш дерг Делан ницкъ кхочуш вац и хила, и хилийта. ХӀан-хӀа. Дала хила йиш йолуш дӀакъевлина меттигаш ю, масала, Делан пайхамар галвала йиш йолуш вац. Цхьана цхьа пайхамар къа дина а вац, я къа дан дагадеана а вац. Цхьадолу хӀума Делан ницкъ тарлуш долчу хӀуманах бен хотталуш бац бохуш дерг хӀун ду? Делаца накъост хила тар ца ло, цундела Делан ницкъ тарлуш долчу хӀуманах бен хотта ца ло. Цуьнан бу цуьнан маьӀна. ТӀаккха доцца аьлча, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза дуьнен чу ваьллачу хенахь, цуьнан нене вахью дира оха, тӀорказ кхуза чу а виллий, Нил бохуш онда хи ду-кх иза, гиначунна гина хир ду иза, ца гиначунна а, тӀаккха хаийта, хӀокху дуьнен чохь эггара доккха хи ду иза. Самая большая река в мире. Оцу хи чу кхосса аьлла Дала цунна, и тӀорказ. ХӀинца ладогӀалахь. Муьлха нана ю, шен кӀант тӀорказ чу а виллина, хи чу кхосса юьхьар йолуш, и амру билггала АллахӀ Делера дуйла шена хиъначул тӀаьхьа бен? Цхьа а нана юй? Яц. Цхьа а нана юьхьар йолуш яц, шен кӀант тӀорказ чу а виллина, хи чу кхосса, и амру Делера дуй шена хиъча бен. Ткъа цуьнан маьӀна Дала пайхамаршна хаам беш хилар иза сецна бакъ ду. Амма Муса-пайхамар нана пайхамар ма яц. Иза авлияъ ю. Зуда а ю иза. Зуда а ю иза. Зуда а йолуш йолу авлияъе Дала хаам беш хиларо гойту вайна Дала шен авлияшна хаам беш хилар, цаьрга амру деш хилар, непосредственно цуьнга хӀара дӀаала олуш, хӀара де олуш, хӀара ма де олуш, хӀара дӀаала олуш, дӀакхайкхаде бохуш, оцу авлияшка Дала хаам беш хилар маьӀна ду цуьнан. И тӀорказ чу кхоьссина-кх цо. Чу кхоьссича, чу гӀулла иштта сегӀаз а хьаьхна, хи чу ца далийта. И доьдаш, иштта оцу ПирӀавн-гӀеран керт дерзийна долуш долу татолчу чу а дахана, шайн бешахь сакъоьруш Ӏаш, охьа а хевшина, сакъоьруш Ӏаш ПирӀавн-гӀар болуша, цхьа боккха хен хилла оцу хин йистехь. Тата а долуш, тӀох аьлла, тата а даьлла, и тӀорказ оцу хенах кхетта. Хен бохуш дерг доккха дитт боху маьӀна ду цуьнан. Хенах кхетта. ТӀаккха иза хӀун яра аьлла, дӀатӀе а бахана, тӀорказ хьаладаьккхича, тӀорказ хьадиллича, окху шен нана пӀелгах шура а йохуш, веккхаш чохь кӀант каравина-кх царна, Муса-пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна. Дала боху: «Хьо везар тесира ша царна тӀе», олий. Хьо веза валийтира ша вай. Оцу Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан хӀусамнана хилла Асият бохуш. И Асият, цо аьлла, церан доьзал ца хилла, Асиятас аьлла, хӀара кӀант вина лацийтахьа вайга аьлла. ТӀаккха эццехь кӀант вина цара лелош 30 шо хан дӀаяьлла. Амма оцу ПирӀауно ша Дела ву бохуш хилла цо. Ша Дела ву бохуш хилла цо. И цо бохуш дика хаа хилла. И Муса-пайхамар дуьнен чу а валале. ТӀаккха эццехь оцу хенахь Жабраил-малик догӀуьйту Дала адам суьртехь ПирӀаунна тӀе. Иштта цхьа хӀума хатта веанера ша. Хаттал олу цо. Шен цхьа лай вара шен, цхьа раб вара шен. Цунна ша даа а деллера, тӀедугӀа а деллера, ког догӀа а деллера, хӀусамнана а ялийнера, цунна аьтто а бинера ша. ХӀинца ахь суна дина ма дац, ас хьан хӀума ца бо, хьо сан эла а вац, я со хьан лай а вац бохуш, дуьхьал ваьлла-кх шена, элира цо. Цунна хӀун дича бакъ ду аьлла. Оцу тайпана шена дика диначу элана дуьхьал ваьлла лай хьан везар хи чу таӀийна ве, элира ПирӀаунас. Шена дика диначу элана дуьхьал ваьлла волуш волу лай хи чу таӀийна ве веза аьлла, оха кехат тӀе куьг таӀадехьа аьлла, кехат тӀе куьг таӀадина, и кехат эцна Жабраил-малик, и хьарча а дина дӀадахана. Цул тӀаьхьа Муса-пайхамар а веана, цо бусалба дин дӀа а кхайкхина, 30 шо хан цунна цецна цо, цул тӀаьхьа ша цунна дийцар дукха дуьйцу Дала Къуръан чохь. Дех ду иза, ас дас ду аса. Иза дӀа а вахана, ШуӀайб-пайхамарца ха а яьккхина, цо шен йоӀ маре а елла, юха Дала муӀжизаташ делла, хьа а веана, и муӀжизаташ, а муӀжизат хӀун ду, Ӏаса охьатоха аьлла, Ӏаса охьатоьхча саьрмик хилла цунах. ТӀаккха чета куьг дилла аьлла, тӀема кӀел куьг диллина, хьадаккхал аьлла, хьадаьккхина, оха куьйга керара дӀатоьхна долуш долу нур серло. БӀаьргаш хьа ца деллуш, оцу тайпана серло хилла. Хьо Дела вац алий дӀаала цуьнга, элира Дала. Эццехь Дала пайхамар а вина цунна 40 шо кхаьчначу хенахь, пайхамар а вина, элча а вина. ТӀаккха и дӀаала цуьнга аьлла, дӀавахийтина. Кху юкъе жима догӀу аьлла хета суна иза. Цхьа хӀума дала ду ас. Жима волчу хенахь, керахь волчу хенахь, Муса, иштта хьала а кхуьйсуш, цо ловзош волчу хенахьа, оцу Муса-пайхамаро, Делан салам, жима бер ша долчу хенахь, 2-3 шо кхаьчна бер хила тарло кхуьй. Цо катоьхна маж хьа а лаьцна, оцу ПирӀауна ластийна бетах ара тоьхнера боху. Эццехь дагатесира бохура ПирӀаунна, хӀа, хӀара хила тарло иза. Ша хӀара бахьана долуш шен мулк юхур йо оцу, шега вийцинарг хӀара хила тарло хьуна аьлла. ДӀаваккха веяра, элира цо. ДӀа тӀебеттабелларш цара хьа а эцна, дӀавадайра, Асиятий мохь белира боху цунна хӀусамнене. Ма вехьара. Муха ма ве? Иштта, иштта ара туьйхира цо шена. ХӀа, дагахь хӀума долуш туьйхира цо. Дагахь хӀума долуш туьйхира цо. ХӀа, дагахь хӀума долуш туьйхира цо. Дика ду тӀаккха. Цо дагахь хӀума долуш тоьхна, я дагахь хӀума доцуш тоьхна, вайшинна хуур ду, элира ПирӀаунас. Цхьана кеда чу кемсий га охьадилла, кемсаш охьаерг. Вукху кеда чу богуш болу кӀегий, уголёкаш олу-кх цунах, уьш охьадарг. Нагахь санна, элира цо, кху кемсийн буьртиг хьаэцна кхолла-кх, кхунна корта хьуна хьалха боккхур бу ша. Нагахь санна, кхо и кӀегий буьртиг хьаэцна кхолла-кх, тӀаккха вуьтур ву ша, элира цо. Эццехь ши кад охьа а биллина, и Муса-пайхамар, Делан салам, жима бер ду, охьа хадийначу хенахь, Жабраил-малайко дуьйцу, Делан салам хуьлда цунна, шена хьацар даьлла меттиг кхоъ ю олу цо. Оцу кхаа меттигахь цхьа меттиг иза ю олу цо. Дала амру дира шега олу цо. Нагахь санна ахь оцу Мусайга кемсийн буьртиг халийтахь, ша малайкийн тептар тӀе дӀадойур ма ду хьо аьлла. Эццехь дӀахьаьдда ша, цунна кемсийн буьртиг тӀедоьдуш долу куьг хьаэцна цо, вукхарна гуш ма дац и. ТӀаккха нийсса оцу кӀегийшна тӀе охьадиллира, и буьртиг хьаэцна дӀакхеллира цо, мотт бага а бина, толкха хилла иза. Цундела 40 шо кхаьчна, эццехь иза вохуьйтучу хенахь, цо Деле дина долуш долу доӀа ду, ахь ша пайхамар вина вохуьйтуш хилча, толкха ма ву ша аьлла цо, мотт дӀа ца лоьшу аьлла. Шен матта тӀера шад дӀабастахь, Къуръан чохь дуьйцу иза Дала. Шен матта тӀера шад дӀабастахь олий. Мотт берриг багийна, мотт толкха бетталуш хилла цо. Эццехь матта тӀера шад дӀабестира Дала, шен накъост везара аьлла. Цуьнан ваша ХӀарон туьйхира цунах Дала, и Мусай ХӀарон шиъ дӀавахара и шиъ. И шиъ дӀаваханчу хенахь, циггахь Ӏаса дӀа а тоьхна болх гучубаьккхичи, оцу ПирӀауно ахь лелош дерг бозбунчалла ду, ша 30 шарахь лелийна вара хьо, шен тайпана саг а вийна, ведда дӀа а вахана, хӀинца хьо пайхамар ву аьлла юха вена хьо. Хьо шен мулкех со вохо араваьлла ву хьо, ша хьо харцлуьйш хилар гучудоккхур ду оха нахана олий цо, оцу шен махкахь эггара бу бохуш болу бозбунчалла лелош болу нах, фокусникаш буй, уьш хьакхойкху цо. Хьа а кхойкхий, 70 саг, 70 саг, эггара бу бохуш берш, цаьрга олу цо: шул эггара шена уллера нах хир бац шуна, дуьненан даьхни схьа а ша кхоадийр дац шуна, и Муса халкъана гергахь эрча ваккхалаш шу. Дика ду, шайша эрча воккхур ву олий, дуьхьал-дуьхьал дӀахуьтту кхуьш. Дукха нах гулбелла а болуш, оцу меттехь, хьажал, иза чӀогӀа маьӀна ду хьуна. Оцу наха олу тӀаккха, оцу бозбунчалла лелош болчу наха олу Мусайга, Къуръан чохь Дала дуьйцу иза: ахь тосу хьалха Ӏаса вахь, я оха тосу олу цара, гӀиллакх лоцуш Мусайца. Мусас олу, аша охьатаса олий. Цара Ӏаса охьа а тоьхна, чухнаш лесора, лаьхьарчий долуш санна, цара дӀахӀоттийна долуш долу сурт, хӀинца фокуснико цхьа фокус ечу хенахь, со стороны бокъонца долуш санна хетара нахана. ТӀаккха оцу тайпана цара дӀахӀоттийна долуш долу суьртех адам цецдаьлла сецча, Мусайн дагатесира бохура, хӀинца акхара хӀоттийна йолчу хӀокху бозбунчийн суьртах Ӏеха ма лахьара хӀара нах аьлла. Цунна дагатессинчу хенахь Дала элира цуьнга: «Ай Муса, ши-ши кхера ма кхера, ша ву ши-шинца», аьлла. «Хьайн керара Ӏаса охьатоха, хьайн керара Ӏаса охьатоха», аьлла, амру дичи, шен Ӏаса охьатуьйхира цо, охьатоьхча саьрмик а хилла цунах, цо дӀатӀехьаьддаш, цо цара мел лесталуш йолу чухнаш ерриш дӀакхеллира боху. Эццехь горалле гира оха: «آمنا برب موسى وهارون», ийман дилли-кх оха Муса, ХӀарон Делаца, ийман дилли-кх оха, белха а боьлхуш. Хиира царна иза боккъала Делера ца хилча хила йиш йолуш болх боций. ТӀаккха ПирӀавна чу хьаьдира царна: «Аша муха дуьллу ийман, шегара пурба а ца доккхуш, шу аьтту куьг доккхуш, аьрру ког боккхуш, шу хурманийн генаш тӀе хьа ца ухкуш, хьал ца ухкуш, Ӏанне Ӏийр ма вацара ша», аьлла. Цо: «Ахь тхо мел чӀогӀа дайарах, тхо ийманехь бен совдовр ма дац», аьлла, ийманах ца бухуш, куьйгаш дохуш, когаш бохуш, тӀаккха байина цо уьш хурманийн генаш тӀе хьала а ухкуш. ХӀетте ийманах ца буьйхира уьш. ХӀунда ца буьйхира уьш ийманах аьлча, ийман хӀунда диллира цара аьлча, тохара керист болчу хенахь, оцу Делан пайхамарца гӀиллакх цара лацар бахьана долуш туьйхира боху Дала церан дагах ийман. Хьажахь, цундела мел кхераме ду Делан пайхамарца гӀиллакх ца дар. Делан муьлхха а волуш волу пайхамар, къаьсттина вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца гӀиллакх детташ. Масала, гӀиллакх дар маьӀна хӀун ду хаьий хьуна тахана, масала, ваххабисташа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах цхьа а пайда а бац, иза хьол беллачу Ӏаттах шура йогӀий бохуш, хабар дуьйцуш, мисалш дахкош. Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб лаьтташ волуш, цунна уллехь лаьттина волчо, шен Ӏаса охьайиттина боху, хӀара сан Ӏаса волий юха тахана цу Делан элчанал, хӀокхо-м цхьа пайда а бо, цо цхьа пайда а ца бо бохуш. Пайда-м беш верг, зе деш верг АллахӀ Дела ма ву. Амма хьоьга гӀо ло бо цо, хьаьнга гӀо ло бо цо иза. Тахана вай, масала, вовшийн пайда беш хилча, со ма вац и пайда беш. Со ву иза в переносном смысле слова. ТӀаккха прямой, тӀаккха хьакъикъий маьӀна ар ду-кх вай, боккъала долуш долу маьӀнигахь Дела ма ву и, со Ӏакхуьйлинарг, соьга пайда бойтуш верг, со дӀалеваш верг, соьга хӀурма хьалаайойтуш верг, соьга хьуна цхьа гӀо дойтуш верг, Дела ма ву болх бойтуш верг. Амма бахьана леладеш берш вай бу. Цундела бахьана леладар некъ мила бу? Бахьанашха бахьана дина волуш волчу Дала хьоьга дойтуш дерг мила ду? Цигахь къастам хила беза хьан коьрта чохь. Хьенех кхо, минех вийна олу. А и валийтинарг мила ву? Дела ву. Амма и бахьана леладинарг мила ву? Иза ву. Хьенех кхо суна хи дели олу. Ахь окху хих Ӏабайра со олу. Со Ӏабинарг мила ву? Иза Дела ву. Амма бахьана леларг мила ву? Хьо ву, масала. Бен дац и. Хьан волахь суна гӀо дехьа олу, я сол хьалайдаш. Ахь хьалайдаш, гӀо ди суна. Суна гӀо динарг мила ву? ХӀара ву, масала. Амма боккъала суна гӀо динарг мила ву? Веза хила волу Дела ву. ХӀунда аьлча хӀара хьакхуьйлинарг, со Ӏакхуьйлинарг, берриге а я болх беш верг АллахӀ Дела ву. Цундела элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чохь хиларий, ца хиларий цхьа а башхалла яц. Дала Къуръан чохь ша шух, ша шуна элча вайтина, хьажалахь, хьарисун Ӏалайкум, шуна тӀехь сутара волуш. Тохара дуьнен чохь волуш сутара хилла, хӀинца вай цуьнан умматах ду. ХӀинца вайна цунах хьаболуш болу пайда дӀабаьлла, я сутара волчуьра дӀаваьлла элча, Ӏалайхиссалату, я элча волчуьра дӀаваьлла, я пайхамар волчуьра дӀаваьлла иза? Ца ваьлла. Билмуъминина рауфур рахьим. Ийман диллина болчу нахах къа чӀогӀа хеташ элча ву иза аьлча, хӀинца къа ца хеташ ву иза? Дала Къуръан чохь къа хеташ ву боху иза. Дуьнен чохь волуш къа хеташ, Дуьнен чу дӀаваьлча къа ца хеташ ву иза? Вац. Цундела, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Муса-пайхамарца гӀиллакх лацар бахьана долуш туьйхира бохура церан дагах и ийман. Оцу Муса-пайхамар, Делан салам, уьш маьӀнаш ду уьш, вай хьалаца дезаш. Ахь лара везаш верг Далла гергахь, Дала леринарг ахь ца лорий, иза декъазло йогӀу. Дала леринарг ахь лорий, бен дац и зама ялахь, бен дац и адам далахь, бен дац и меттиг ялахь. Далла даздина долуш долу хӀуманна ахьа уважение проявить дара олу цунах, ахь лерам бой цунна, хьоьга хьан догӀу, декъарло йогӀу. Ахь ца лорий иза, ахь декъазло йогӀу, вай Дала лардойла. Доцца аьлча, цул тӀаьхьа Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга Дала амру а дой, хьайн къам эций дӀагӀо олу, шен къам эцна дӀавоьдуша, цхьаболчара Красное море хилла боху иза. Оцу улле дӀахӀоьттинчу хенахь, тӀекхиъна догӀуш ПирӀовн эскар хуьлу, хьалха лаьтташ йолу цхьана квадрат чохь 600 тысяч саг волуш, 600 эзар саг волуш. ТӀекхии вайна ПирӀовн, тӀекхии бохуш, маьхьарш довлу цаьрга. Къуръан чохь дуьйцуш дерг ду вай дуьйцуш дерг, цунна маьӀница дӀадуьйцуш ву со шуна и дийцар. ТӀаккха маьхьарш девлча, эццехь Муса-пайхамаро олу: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, калла», ма гена ду иза. «Инна маӀия Рабби саяхӀдин», бакъволу соьца сан Дела ву-кх со нисвийр волуш аьлла. Дала амру до цунга: «Бисмиллахир-рахманир-рахим», али, хьайн керара Ӏаса охьатоха олий. Керара Ӏаса охьатоха цо, 12 некъ хилла, хӀорд бекъа а лой, уьш дӀа чу боьлху. ДӀа чу бахча ПирӀовнара хьакхочуш, хьакхаьчча ПирӀовна говр чу ца юссу. Говра хӀума хаалуш ю говр. Говр чу ца йоьссичи, Жабраил-малик, Делан салам хуьлда цунна, шен говрара царна чу долало. Говран го царна ца го. Говр хьалха чу йоьссуш, вуьш говраш чу юссуш, Ӏадат ду церан. Цхьа говр чу йоллахь. Говраш чу юссу. Уьш дӀа чу буьссу. ХьалагӀерташ верг цхьаъ хьалагӀерташ а волуш, тӀаьххьара верг чу воьссина а волуш, хӀорд тӀе хедам цу меттехь. Оцу хӀурда кийрахь мохь бетта волало тӀаккха иза. ХӀинца ша лаш вуйла а хууша, ийман ма дилли ша Муса-ХӀарон Делаца. Ийман ма дилли ша Муса-ХӀарон Делаца бохуша, мохь бетта цо. «Аманту би Рабби Муса ва ХӀарун», бохуш. Дала амру долу Жабраил-малайке, ай, Жабраил, олу Дала. Ийман дилли ша, ийман дилли ша, ийман дилли ша бохуш, цо юха-юха деш долчу къамелан шен къинхетам боккха хиларна, шен къинхетам тӀекхуьур бу цунна, дийна аравер ву и тӀаккха. Дийна араваьлча, хила-хила хир Дела аьлла хетар ду нахана, цунна бага дӀакъовла аьлла Дала амру а дой, дӀа а дара Жабраил-малайко хин хотта, илла олу цунах. И хин хотта бахьа а бага чу таӀа бой цунна. Оцу хӀурда кийрахь тохара цо таӀадина долуш долу кехат хьа а достий цо, цу дийнахь ша хаьттинарг хьо вара хьуна олу цо. Хьайн дика диначу элана дуьхьал ваьлла волуш волу лай, ахь таӀадина догӀанера куьг, хьо санна волуш волу лай, хьуна хи чу таӀийна вен везаш верг, элира цо.